chaniwaye ninyore ugotimoka asomoche otata kero kerienda bokiwe moelyo borogendo nyare gotera botambe yesu ndae enchera nyare gotera botambe yesu ndae enchera. Sabe, monene, yamana astinseji, yamana ikiagera kwabira monente, ase nombi yabone kanto gutuma kukwegera ling'ana, omonene otwigiri tuchire omwiko omochenu atworokereri, na omotegereria ndonsi asara omonene, onyare komorana komworokereria nokobua kwao. Bionsi twakoereire pi, onyare gotoraba goetera ase obogima bwa Yesu Kristo oyomo oborete. Abaminto ngorane tore nyasaye mbuya mono taire chingaki echiga naende toiranere ase okwegera ring'ana ria nyasaye mwarimu tokobwaterana nere na omwarimu Jane bakwanire Omotegereria ndonsi asore nawe okwaniri bwakire kwariganirwa ase eleste mbuya mono na incheros twabariganirie ase eleste omorokereriwa rero na amorokereriwa aikumi na rimo na naro niga agoteba iga okomogania omonene ime ya Sayoni. Okomogania omonene ime ya Sayoni nki eke iga gose gekari gokwanera. Okomogania omonene ime ya Sayoni nki gose eke iga gegakare gokwanera. Ekero tokorigereria ase Zaburi 84 ebungo bibere niga egoteba iga omoyo one nore na amaiga amange kobera ase chigora chiomonene enkora yane na omobere one nigo bigoterera nyasaye ore moyo na omogoko omonene. Nkonyora tore iga ng'a amatera Sayoni, Sayoni ritang'ani ninki igo tokonyora ng'a iga Sayoni no negetunwa gose ase achenu nyasaye achorete arenge kobera na abanto baye na nigo tokonyora aroro chingaki chinyinge amatera arenge goterwa ororo arenge komotogia omonene nyasaye na ekero tokorigereria tokonyora ng'a aiga Sayoni obomenyo obochenu nigo bwarenge obomenyo nyasaye amenyete gati naki gekogera yare korokwa Sayoni ya omonene gose Sayoni Sayoni yarosetigwe koba obochenu bwa nyasaye. Nyasaye nere ore omorai, nyasaye nere orenge omorai, igo tokonyora ng'a Sayoni eye iga ase nyasaye achorete ere bweka omonyene are kobera na abanto baye etokonyora ng'a chingaki chinyinge igo barenge gotera amatera na amatera aya iga arenge ase enyomba ya nyasaye ayarenge koreta amasesenia amanene. Zaburi 78 68 goteba ng'a korende agachora abanto begesaku kia Yuda na egetunwa gia Sayoni ekio anchete. Igo ng'a nere bwanchete egetunwa eke iga akagechora agachora erinde abere gati ya abana baye nkonyora tore naki kare ng'a nyasaye iga are koumerana na abana ba Israeli ekero abarusiri korwa chinse chia Misiri abaretire gocha niga are gochora ase bakobera otebi Musa bagenda baumerana ase gete ocha ororo oikana erire korwa igoro baumerana bono iga egetunwa eke iga niga agechorete kebe egechenu ase akoumerana na abana ba Israeli gose kebe buna ekaru enchenu ase akoumerana na abanto baye. Igo tokonyora ng'a Sayoni nigo ore omochengo bwa ense engima bono aria ekero are koumerana na nyasaye ekero bakoumerana na abana ba nyasaye nigo kiarenge egetunwa keria gioka lakini kiagendire kiarandire ense engima kiabeire obochenu bono obochenu chikanisa chiagachirwa igo ng'a nyasaye ande onsi ase are nonye na chikanisa ime niga are amo na abana baye
lakini ekero tokorigereria bono iga chingaki echiga nkonyora tore ng'a obotutukanu obonge bwachire saitani otwarire ribaga ase abana ba nyasaye naki ekoera ngochi korigereria tore gochi motu naki sayuni oyo iga nigo orenge bwa omorembe chingaki chiria ngochi korora tore buna gochi motu amang'ana amange sayuni oyo buna orenge igo orenge na omorembe naende abanto barenge bare gosaba babe na omorembe lakini bono iga nkonyora tore ng'a ase anche tarenge kobera naki giachire ense engima chikanisa chiagachirwa abana ba nyasaye mbare chikanisa ime lakini bono nkonyora tore obotutukanu na obonge ntochikorogereria gochi moino lakini nyasaye nere omorendi naende buna akoirana oba omorendi omochengo onyara koba ase abana baye bari boka bamwanchete na bari bamoigwerete. Mwalimu Timaiti ki oramenta abwo? Yambia mono gwagambire buya ase ogochakia elesoni yabo twararire buna sayuni ore omochie kere egetunwa nyasaye achorete naende akagiancha agachora ng'a abana baye baumera noo ng'ekaba ng'a noo obomenyo bwaye naende bono ogochoroka gwa sayuni nokoba gwa sayuni omochengo bwa ense engima omaete gotoenekari ng'a ense yonsi na eya nyasaye lakini ng'aki saitani akobatebi noroche matayo arinye buna akoire yesu arie ase atambe gochigora akamate ng'a nsasi ime nari ndakoekire egento orocha amari nayaye Tari ayaya na bana nyasaye ing'a iga abana ba nyasaye ntong'aineka ense engima na eya nyasaye ayeroseti na okoboko kwaye igo ng'a omonto obwanete gosasimu ning'o nyasaye totiga obotutukano buna omwalimu atotebire. Rituko ase chibora chiao nigo chibwate amatuko 1000 chibwete amatuko 1000 ekero twarigereretie iga naro ntwanyorete iga omwalimu ningani onsomere Zaburi ya 84 ochakere ekebunga ekemo mpaka 4 nari torarore ng'a rituko ase chibora chiao nigo ribwete amatuko 1000 nki omoriki bwa eleseni amineti ekero agototebia iga gose 84 ekebunga egetang'ani mpaka 4 egoteba iga aye omonene bwa emeganda naki obomenyo bwao bore obosera omoyo one nore na amaiga amange kobera ase chibora chia omonene enkoro yane na omobere one nigo bigoterera nyasaye ore moyo na omogoko omonene enchiro nigo ekonyora obomenyo ngete ki enchiro nigo ekonyora obomenyo na egesinkororo echi na chinyoni nigo gekwenyorera egeswa ase amage ayakobera abwo ase egesasimero kiao aye omonene bwa emiganda aye omoruoti one na nyasaye one inye mbasesenirie abanto abwo bamenyete ase enyomba yao abwo bakona gotera botambe ase okogotogia. Buya mono omwalimu ase ogosoma okuya twanyorire ng'a rituko ase chibora chiao nigo chibwete amatuko 1000 yaani omoriki oyo nkiaganeti omoriki oyo ogaganeti mono naende nigo aganeti amenye ase obomenyo etokonyora ng'aki chibora chia nyasaye na obomenyo obochenu nani igo omoriki oyo Zaburi agototebia ng'a mbuya bono kobera ase chibora chia omonene gose ase obomenyo obochenu amatuko amange kobua rituko erimo kobua amatuko amange konya kobera na abanto abakori amabi ero okogani kwaye nigo aganeti abere obomenyo ase obomenyo bwa nyasaye obochenu naintwe ntoganeiri tonyare komenya kobua komenya isiko kona gokora amaba amange areng'aniri emiaka 1000 kobua kobera nobera rituko erimo ekanisa ime gose ase obomenyo bwa nyasaye kobua kona kobera isikari na kona gotuguta chingaki ororo boreng'aniri na emiaka 1000 Igo rituko erimo ribwate obuya obonge ribwate obuya obonge buya mono omwalimu igo ribwate obuya obonge ekero tokorigereria ase ngototebia ase
ase ebibungo byaye ebibungo 84 ebibungo 5 osome na 12 isano 84 isano na 12 toigune gototebia ebi bibere isano yateba iga mbasesenirie abantu abo bakonyora chinguru chiabo korwa asore abo chingoro chiabo chiganeti kogenda Sayoni 12 ayo omonene bwa emiganda nasesenirie omonto okwegenete omonto omwegenete Nyasaye okobera ase obomenyo bwaye obochenu etokonyora ng'a Nyasaye niga akoba amonere na niga akoba naende twanyora isano yare gokwana mwarimu Keiruranga isano yare goteba ng'a mbasesenirie abantu abo bakonyora chinguru chiabo korwa asore etokonyora naki ekero omoriki oyo bwere senyere niga akorigereria ng'a aise kobera ase obomenyo bwa Nyasaye obochenu niga akonyora chinguru mono kobua ekero are isiko gokora aya atagwenereti naintwe boigo toganeiri naki tonyare kobera ang'e na omonene tonyore chinguru na bari bamwegenete Nyasaye niga akoba chinguru kobua mono ningania ase nigo omwarimu onsomere 65 verse 4 eywo Zaburi toigunkie gototebi naki egotokonya egoteba iga nasesenirie omonto oyo gwachorire na komoikia ang'e amenye naye ase chigora chiao intwe toisaneke n'obuya bwa enyomba yao ekaru yae enchenu twanyorire igo ng'aki obomenyo obochenu na ekaru ya Nyasaye enchenu ng'a nasesenirie omonto oria gwasukirie ang'e oikire ang'e naye erinde amenye ase obomenyo obochenu na kubwatekana na echinguru chiaye bieka omonyene na ketokorigereria chinsabu nkonyora tore naki ning'o oyo nere oranyare goseseniwa aiga ase obomenyo obochenu ekero tokorigereria abwo twanyorire isano eywo twaesomire 12 eywo lakini ningani tosome 84 eywo ebibungo 5 bibere na 11 kebungo giasaba giateba iga barabwo mbabe ngapechakera isane mayateba iga ekero abantu abwo bagoeta ase rigoko ria baka nigo bakorikora riaba ase echinsoko chiamache na embura yeritang'ani nigo ekorirentera ogoseseniwa okonge isana ibere barabwo mbabe bakomenta koba na echinguru kogenderera botambe mbarore Nyasaye ayobwete chinya oyo obwete chinyasaye agwo Sayoni 11 omonene Nyasaye nigo are erioba na inkuba ere nigo agotoa amabera na obonene ere takorina abari na echingoro chindonge gento kende gionsi kere ekiya amina bono twanyorire ng'aki Nyasaye tagokorina kende gionsi ekero ore omonto ogwenerete naende gagokoa chinguru ekero ore na enkoro endonge kwanyara gotenena bokong'u ase amakong'u na tokonyora ng'a nonya na abana aba Israeli tari ng'a mbare goetera amakong'u ngoetera barenge amakong'u naki gekoera bakomotogia iga ng'aki babera ase enyomba ya obochenu bwaye nere nanyare kobakonya naende nigo tokonyora iga egotoire mpaka twanyora naki korwa kare Nyasaye buna arenge ororo namanyete ng'a omwana oye Yesu nacha gokwa erinde abe omogaso bwense tokonyora ng'a nonya nacha koba omogaso bwense oywo okworokia obomenyo obochenu buna amasase gocha ase tore ekiagera akwete akaboka akagenda igoro niga agenderete gotosabera igo ng'aki obomenyo bwa Nyasaye kobera ase enyomba ya Nyasaye neba rituko erimo igere buya kobua amatuko amange siko amina omwarimu eki naki narocha abwo timaeti gose nobwata okomenta egento narora korwa abo nomoriki oyo buna akare gototebi Zaburi 84 ekebungo egetang'ani gia kabere ng'a iga atamaneti iga igwete iga arigetie aigwete ng'aki atanyora ribaga abe ase enyomba ya Nyasaye nabo yani akare agotanga omoriki oyo nigo aganeti mono naende nigo akogoya yani okogoya nkori omanyete okogoyana ogotara ase atambe goika ase chinguru chiakoerera
kogera ng'o omonto nawe are ng'a chinguru chiamwaire bakogoyire bono egento aganetie ekenene nkeri kiki aba ase enyomba ya nyasaye nki ekogera agoteba aba ase enyomba ya nyasaye abe ang'enere abe ang'ena nyasaye ng'a naende obuya bwa nyasaye ekero orari ase ang'ena nyasaye ng'a okobao kwa nyasaye nakwo gokogera obomenyo obo obochenu bobe ase abene ng'a ase eng'encho amaete ng'a nyasaye omonyene no are okobao kwaye nokore ng'a igo bono ase abwo iga are ase achenu onde nare otagete koba ase abe ng'a otagete komenya ase ebibe emechando yoka naki ekogera omorikeri agototebia ng'a iga aganetie mpaka ogoyire aigwete ng'aki bono anga atoka aba ase enyomba ya nyasaye naende twamanya konyori gochia abwo omoerio ekero ngĩkwasoma gia 84:11 ng'a nyasaye naende agakare korokwa ng'a nere erioba igo ng'a nere oborabu erioba ebinto ebire bionsi pi toroche buna abasayansi bagototebia ng'a norora omotinyi buna orega motinyi tobwati borabu bwaye bwonsi bokorusia oborabu ase erioba ching'enang'eni echi chionsi nochirora buna chirega echikorusia oborabu bwaye ase erioba ng'a na intwe nyasaye oyo oito ore erioba intwe ng'ai tokorusia oborabu bwaito ase erioba naki toroche yeso omonyene akare goteneniroria ase egetabu kia Matayo 5:14 akare gototebia iga inwe nomobaso bwense omochi tokobiseka koagachire ase egetunwa igoro ng'a intwe tokorusia oborabu ase nyasaye oito oyo ore omochenu ng'a na intwe naende oborabu bwaito bokobiseka igo ng'anto bense ere omosunte buna yabeire omosunte bono iga abanto batwarire chinchera chimbanto twanchire ebibe ayo oria obwate oborabu bwa nyasaye naende oborabu obo nabo bokororekana bobarete ase omosunte gati amina omwalimu tokoenda rituko ria kabere eba ng'a sabera omorembe o Yerusalemu mang'ana kiaya abasasimi bagokwana ekero bagoika Yerusalemu omwalimu nki kwarocha ao Yerusalemu inche bono enegoreti riswali inki bono gekero tosabera omorembe o Yerusalemu kiagera ntomaete Yerusalemu noe nabaria bari nyasaye abegete noe atagete bagenda Yerusalemu noe ekaru yarenge Yerusalemu naende Zion na Jerusalemu na egento ekemo noe atagete bagenda bachi gosaba akabaa mpaka chintunda isato chingaki isato nachikorwa chintunde chingaki chintunda isato oba bwenete kogenda ari Yerusalemu chintunda echio iko barenge koenda actually buna ekero barenge koenda chikambi echi chiari korokwa okay ntorore Deuteronomy 15:1 16:16 egoteba iga ara gatano na kabere omwaka abanto baino abasacha babe bagocha ase obosio bwa omonene nyasaye oino ase agwo arachore ase agwo arachore bagende aroro ase amatuko amanene aya y'emegati etabekiri ememera na ase amatuko amanene y'echichuma na ase amatuko amanene y'ebigutu tibagenda ase obosio bwa omonene bare n'amaboko amasa ng'a igo chingaki echi chintunda echi isato nyasaye abatebeti bagenda ase bare koenda Yerusalemu kira omonto nabo are gosabera ase arenge lakini etoroche ng'a nyasaye gagoteba ng'a bagenda aria ase abekire obomenyo bwaye ase achenu Zion Jerusalemu bagenda ororo baenda gokora obosasimi ororo igere omogoko omonene ng'a naende egento agotuinyoria ekero togosoma Zaburi 122 kebugu gia 5 oroche noiko obwango 122 1-5 1-5 iga egoteba iga nigo nagogete nabari bantebetie incho togende ase enyomba ya omonene aya Yerusalemu bono amagoro aito niga ateneine ase ebita biao aya Yerusalemu kwaagachirwa naende aya nomochie obwatanirie amo inye agwo nao ebisaku bigotira gochia ebibire ebisaku bia omonene abaisiraeli abwo nigo bachigetwe ing'a babe bakoiraneria ng'a mbuya mono ase erieta ria omonene
isano awo noo ebirogo biabanachi ebina bire byebina bire ebirogo byobonene byenyomba ya Daudi eisano twale gwikisana bono egento tokoinyori gokorwa abo ntoroche ng'a abanto mbarororo bakare kogenda ase abwachenu ase omochie omochenu abwo Yerusalemu. Omoriki akare gototebi ng'a omoriki akare gotonyori ng'a orogendo rwa abanto aba bagochia ase Yerusalemu rwabo gochia Yerusalemu nigo rwaichire omogoka ekero abanto ba Nyasaye baumeranete ara gatato ase omwaka erio koinyorania obuya bwa Nyasaye gochia ase bare ase chingaki chie ritang'ani amo na ekero keria barenge nakio. Ng'a abanto aba ekero bare koeno obare gotwara omogoko yaani ogotwara a longing namanya konyora ng'aki intwe bono ntori gotebia togende mara gatato intwe bono oo tobwate okogenda tobwate ndimo tokogenda ase ebigutu chiri chinde omaete chiarenge chisadaka chiarengete Yesu chigacha chikaera ekero Yesu akwete omosalaba ng'a bono naende intwe bono intwe ntobwati ribaga riokogenda ekaru ya Nyasaye kera rituko gose ekaru ya Nyasaye egere enchera nao Nyasaye nao Nyasaye amenyete kiagera bono ntori kogenda Jerusalemu Jerusalemu yaito na ekaru tobwate intwe ngotwara tore omogoko ng'a yaiki rero gose rituko ria sabato riaika ngogenda ande gosasima Nyasaye kwaigwa obuya gwakwara okogania kwaigwa obuya ng'a nainche tiga nkong'ende inchi gosasima Nyasaye gose otokoigwa oboro ng'aki bono ebinto biabucha ng'aki bono naigwa anga narakora bono asini manya kogenda anga naraenda onye nduka nabwate ninde aonie eke lakini toroche ng'a abanto aba ibarenge gotwara okogania ng'a bagende bachi koumerana na Nyasaye kiagera omoriki korwa abwo ekero twasoma 84 ntwarora ogoteba ng'a iga arigetie naende iga akogoya arigetie ng'anga naenda ase enyomba enchenu ya Nyasaye. Twamanya gotebiwa bono twatebiwa ng'a abwo omochie oywo omochenu o Yerusalemu noro orenge egeko kia obogima bwa egesaku keria ase eng'encho nigo obwate oborori bwa Israeli ng'a abana ba Israeli mbabwate oborori Nyasaye nabaete mpaka nonya na amachiko are kobagambera na amachiko aywo omanyete ng'a mbora nagotogambera kera omonto twaesi mpaka bono iga amachiko aywo tasariri buna bande bagoteba amachiko aywo no are amachiko iga arenge ara kabere narenge aya ceremonio aywo aragete gochia ase Yesu agacha akaera naro aya mororo aro mpaka bono iga nonya nigoro aro naki ekero Shetani atugete kare omonyabibio bono twatebiwa bono ng'a na amachiko aba abana ba Israeli mbabwate nabwo arenge oborori bwabo nabwo are kobarosia baba etabauti twatebiwa bono ng'a abana aba ba Israeli ekero bagachire ase ekaru obakaigure buya ntosome gose omobare eyemo 50 omobare eyemo 50 obeke abarawi babe bakorenda obomenyo obochenu obubore noborori naende babe bakogenda bakorenda ebinto bire ase obomenyo boria ime na ebikorero biaye na babe bakobogoreria amo nebinto biaye bionsi na gokora emeremo imeo barabwo nigo baratenenie chiema chiabo chiokomenya chitenene chietanane obomenyo obwo ng'a abalawi nabo bachoretwe babwenete korenda obomenyo obo omanyete eye yarenge etent erosiri special nonya Nyasaye are gochoumerana na abanto baye nonya Musa arenge kogenda osoaritwe amakora rire rikoru igoro eritenete obonene bwa Nyasaye rigocha iga abana ba Israeli bamanya ng'a Nyasaye oikire baaka amarunse bamosasini ng'a obomenyo obo abalawi nabo barenge koenda nabo bare gokora bachorire bare gokora ng'a lakini aiga oborori mbwarengo oborori obo egesongo mbore koruku the ark of the testament or the ark of the testimony ng'a twanyora ng'a naende yaki eye ng'a nere yabwate amachiko a Nyasaye aywo abwate oborori naki twarenge goteba
ng'a igo abana ba Israeli ababwate na omogoko kiagera ekero bagachire ororo obagachire obachi gosasima Nyasaye bamaete ng'a mbarabwo babwate oborori naende oborori bwa Nyasaye nabo bogotoka abwo bakaigure buya naende twatebiwu ng'a naende ebirogo mbiarengo kero togosoma nonye Samueli ya kabere isano ase 15 ntogocha gosoma bionsi nonye okong'anya 25 22 nkoinyoriwu tokare ng'aki ng'a aiga naende ebirogo mbikare ororo ebirogo biokogambigwa ng'a iga nonye judgement yagakorirwe ng'a abanto aba ekero bagachire ororo bamanyete ng'a nonye naetaine na Nyarebe nkogenda aria ninchikonyora justice ekina kiane ngechikonachubuya ng'a igo bono ekagera abana ba Israeli bagotebiwa ng'a sabera omorembe o Yerusalemu kiagera iga nokire egento kere oborori bwa Nyasaye nobore aiga ng'a nonye na ekina kia obomaene nokerakorerwa kiagera Nyasaye noare. Nonsomere Zaburi 122 ekebungo gia Esther bakakiana torore ng'a ogosaba kwa abanto aba ekero bachire Yerusalemu ng'aki kwarenge nkigwatagete ogosaba ogo. Gochakera ekebungo ekemo Yaya isane mpaka kianda sabera Yerusalemu erinde obe n'omorembe abanto abwo bamwanchete tiga baseseniwe isano ibere omorembe obe ase chindwaki chiao ime na ogoseseniwa kobe ase chinyomba chiao chioboruoti ase eng'encho y'abanto ase eng'encho y'abaminto na abagisangi bane nigo ngokoganeria omorembe kianda ase eng'encho y'enyomba y'omonene ya Nyasaye oito ningosabere ebisio. Naki twararire bono abanto abana aba Israeli ebare nkosaba ng'a tiga Jerusalemu etwara omorembe ense etabwati omorembe nonye mogondo nochi togochi mogondo kiagera tomaeti ngento kikerakorekane nonye na egasi ngokorekerwe nonye na endagera nero ng'a igo bono abanto abana aba Israeli ng'a barenge gosaba ng'a tiga Yerusalemu etwara omorembe aria ase obomenyo bwa Nyasaye bori etwara omorembe egere naintwe totware ribaga kiagera ekero Yerusalemu bwate omorembe ense enkibe ebwate omorembe ng'a nabaro banyore ribaga riokogenda gochi koumerana na Nyasaye na konyora justice buna Nyasaye abangete ng'a iga ekero bagosabera omorembe Yerusalemu igo na omorembe bagosaba ase abanto bonsi barabwo na Nyasaye naende barabwo ase barabwo bwoka twamanya konyora ng'a ensemo eye ya Zaburi nigo egotwegeria ng'a ogosaba gokoganeria abegeni bonsi amaya nakwo kogwenerete koba ring'ana rinene ase amasabo ya abana ba Nyasaye ng'a intwe ngosaberana tore bono ng'a tiga totware omorembe nonye na ase chikanisa chiaito omorembe noro nkosaba tore ng'a tiga totware omorembe lakini nabo ebwenerete twasaberana ng'a abana ba Nyasaye batware omorembe ase eng'encho mbarabwo bare abakong'u na babwataine baranyare koraria obuya bwa omorembe o Nyasaye amo na ogotoreka gochia ase ense ng'a ingo totabwati omorembe tutabetiamo kiagera ekero omorembe otaiyo mokobwatana ng'a mobwataneti nonye na okorandia okore egasi engonya mentari. Amina omwalimu twanyorire iga abwo ng'aki ase Zaburi 147 ebingu byaye 12 tobirigereria ake aya Yerusalemu togi omonene aya Sayuni togi Nyasaye ere nigo agokong'ia emekorogoto y'ebiita byaino nigo agosesenia abana bamenyete ime yao na 14 nigo egotebeka omonene nigo akobeka omorembe oba ase chimbebe chiao naende nigo agoichoria enkano ere engiya mono bono etokonyora ng'aki abana abaiga ba Israeli gose omorembe oyo Yerusalemu abana aba Israeli barenge gosabera ekende buna omwarimu atotebi nigo barenge gosabera omorembe obo twamanyire gotebi naki bono ekero bayosabeire bono obeire bamanya konyora ribaga batogia omonene Nyasaye kende tiga ekoba ekero batanyare gotogia omonene Nyasaye ekero ebura burwere gose ogotaigwana gotaiyo gose okong'usana na korororo kende engekoba kere kiya naki gekoera bagoteba 12 naki Yerusalemu togia omonene ase eng'encho banyorire omorembe naende nigo ogokong'ia
amakuruguto yebita yani morembe kende enkeri onyekera omorembe orororo kende enkeri keratamboke gocha ase nonya ne enka yao ekere Nyasaye akong'etie enka yao igo ng'a omorembe ekero togosabirana nonya na echikanisa Nyasaye taikonyora nchera chiogototaborana yani chiogotaigwana Nyasaye yani saitani akonyora ribaga ere osebererani lakini Nyasaye ere iga ekero togosaba omorembe tokoba amo Nyasaye ere niga agotobeka amo otokong'ia rikorogoto riaye rigiga riatokong'ia naki gekogera Yohana 13:34-5 egototebia naki Yesu akabao gochika ase ense eye ing'a okona kogochika okonene nabatigeire ntogochi kogesoma okona kogochika okonene mwanchane inwe ase inwe ekeene ntwanchaine bono ase chikanisa chiaito eke bono iga mwanchane inwe ase inwe okona kogochika okonene nabatigeire rigere ense ekero ekobarigereria barore ng'a na abarokigu baye abarokigu bane more intwe ntore abarokigu ba Yesu bono iga tiga Nyasaye atosesenie tonyare kwerigereria bokong'u omwalimu abwo noo twaikere ase rituko eri ria kabere rituko ria gatato Sayuni enka ya ebisaku bionsi mwalimu ninki eke gekogera omochie oyo Sayuni oba ase ogosikwa gose oboibu ogosikwa anaga ntosome Zaburi 87 ekebunga egetang'ani na egia kabere torore omochie oyo nki gekogera osikire 87 ekamana egia kabere omochie oria obegetwe oboroso na omonene nigo oteneine igoro ase ebitunwa ebichenu egia kabere omonene niga anchete ebiita bia Sayoni kobua ande onsi ase abanto ba Yakobo bamenyete abwo tokare koena kibung'a ng'a Sayoni oyo Nyasaye iga anchete omochie oyo iga anchete bake ebiita biaye ng'a abwo abanto baye noo bagocha ng'a omochie oyo Nyasaye bweka nere oyo obegete oboroso inche enyora ase Nyasaye abegete omochie oboroso ningani korwa gota abwo noo nkomanya kiagera amate kende kebe nkegoika ng'a igo nabo ebwenete tomotegemeere tomwegene nere omonyene oyo orosetie oboroso egera atorende tobo abwo ase omochie oyo obwa orosire na oboroso bwaye bono egento tokare koinyoriwa omoriki akare gotoinyoriga oboroso bwa ekaru ya Nyasaye nigo bore ase egetuno gia Sayoni nabo twasomire twarorire bo naende nosoma Zaburi 2:9 nabo okonyora amang'ana ayo ng'a omoeri oye egetuno eke gia Sayoni nigo kereimokerere igoro goetania ebituno binde bionsi kworokia obonene bwa omonene ase ense yonsi ng'a ekero goteba Sayoni eye ng'a yaimokereriwu igoro igere ase egetuno ebichenu yaimokereri igoro nki egotworokia ng'a bono igo Nyasaye nere otenene omogambi naende nere ogambete ase ense engima igo naki togotebiwa ng'a ekero togotebiwa ng'a omochie o Sayoni oimokereriwu igoro igoro ase ebituno ebichenu ngotworokia ore ng'a Nyasaye oywo ore omochenu nere omogambi nere otenenerete nere ore omonene ase ense engima naende twamanya koinyoriwa nagante some 87 ntwagesoma ng'a Nyasaye naende niga anchete ebiita bia Sayoni kobua ande onsi ase ebisaku bia Yakobo bimenyete ngento kiekare gotworokia ng'a egento egotworokia ng'a obonene bwa omochie oyo Sayoni igoro omonene kobua ase onsi pi abana ba Israeli bamete tari barenge gotebiwa barwa chinsa base bamete kiagera kero egesaku nkiabwate sobo barwa bagenda Jerusalemu bachi gosasima oo naende egento ekenene twanyora nkering'ana ase eng'encho ere obomenyo bwa Nyasaye kiagera nkonyora tore ng'a nonya Samueli marange kerarenge korwa ebing'wanso biaye are kobirwa Shilo naende ntoroche nonya na Elikana na omong'ina oye Ana aiga ase bagocha kogosaba ase Ana agocha gosaba Samueli acha gotoka twarorire ng'a bare koenda ase ekaru arari Shilo lakini twarorire Nyasaye okobachika ng'a abwonsi nase agiya ase abanto bagasasimire lakini nchuamo egento Nyasaye nkorigia ngento ki oboamo bwa abanto baye naende egento ekenene arenge gototebia
eyentekana togotebiwa asa iga nonya arenga obomenyo asa arenga sogosasimira Nyasaye igo tokari kwegerigwa tokari gotebiwa ng'a nakwo ogoteba ng'a ogosoma oko nigo gokoenekia ng'a ogosasima gwekene kwa Nyasaye nigo okora ase aye achorire na asare koreng'ana na echinchera atebire ere omonyene ng'a Nyasaye ekero arure richibu igwera okogotebi ng'a ntagete tintageti kiagera nabo okobera mwago osasimera ororo lakini otebire ng'a karua ororo inchuo kabamo mosasime morasaamo mobwataine ng'okora kogochika kwaye naende tebwenereti tonchoreri korwa ororo kiagera ere omonyene nabakore ki nabachikire ng'ego Nyasaye gento arigeti nokobwatana kwa abanto baye babe egento ekemo nentango kende kwarora abwo. Mwalimu egento nkerabu kere 87 ase ebibungo bine na goika 6 gokwana kere naki ase abanto abwo bamanyete inche ninya tore Rahab n'Abababel n'Abafilisti na Abatura n'abanto abo ba Ethiopia na goteba oyo na oyo nao baiboreretu ime aria 5 igoro ya Sayuni amang'ana aya nakwanwe omonto oyo na oria nao baiboreretu ime yaye na omonene ore igoro mono nere orabe okoyokong'ia ekero omonene arakore omobaro bw'abanto niga ararike oyo na oyo no baiboreretwe ime naki abanto aba iga ekero tokonyonya togotebiwa ng'a buna omwalimu ateba ng'a igo bare korwaria bagenda babera amo baberana barabwo ing'akani Nyasaye nere nabwate omobaro oye bwa abanto bonsi abanto aba baruga iga nonya na Abamisiri nonya na abanto bonsi bari gwancha gosoa ase omobaro oyo nigo bare kobarwa buna abanto ba Nyasaye babekwamo bagenda gosasima ase obwamo ng'ati bare gotiga ng'a gose na abanto bebisaku lakini nigo bare kobaamo ase ogochika omosasima amo ase Yerusalemu. Nabo onane omoriki arenge otonyori ng'aki ng'a obonene bwa Sayoni nigo bokong'usa ebisaku bionsi gochia ase Nyasaye naki toroche ng'a Matayo 23 gochakera 13 kwanza gochakera 13 mpaka 20 bono mokorekire oyomo kobaki aborokiwa ng'a igo ribaga eri Nyasaye nonya achorete abana ba Israeli akababeka ekando tatebete ng'a nabwo abaye ekero Yesu agocha Yohana 3:14 magokwera kira omonto na nabanto bebisa togenda ase rituko ria kane oborendi amo na omorembe o Sayuni nase ki ense ekworokiga ase enchera yaye yepoemwe nkigose eke iga gegototebia etokorigereria abwo ase Yohana 46 Zaburi 46 oro mwalimu mono nabo ogotabekania Zaburi 46 tosomera ngo toigung'a oborendi amo nomorembe o Sayuni oyo ninkieke 46 moja mpaka 7 46 gochakera ekebungo egetang'ani ateba iga Nyasaye no obotamero bwaito na echinguru chiaito botambe niga arang'e botokonya ase engaki ya emechando ase aywo kebungo gia kabere titokwoboa ense neisa gotengechigwa na ebitunwa birutwe ase chindiba chia enyancha isato gose emerindo ya enyancha neba ekoruma na koimokerera igoro na ebitunwa bibe bigotengechigwa ase ogoturubanigwa okwo inye oroche ndoreo chindochi chiaye chikogokia omochio Nyasaye omochio ore obomenyo obochenu bwoyore igoro mono isano Nyasaye nigo amenyete ime tokonyegerigwa ere nayokonye kobogokia kabogokia mambia isano emo abanto bebisaku babeire neburuburu
amagambi aiyerigwe Nyasaye ogoaka eriogi riaye ense nenyititoke isana ibere omonene bwa emeganda nigare amo na intwe Nyasaye oyakobo nere obotamero bwaito lakini Nyasaye agotoenekeri igo gototebiga Nyasaye nobotamero bwaito ase chingaki chia obogima bwaito bwensi ntobwenereti komotiga torwa ase enyomba ya obomenyo bwaye tosoke isiko korigi naende oborendi obwao lakini Nyasaye nomorendi oito na etogotebiwa naki gose emerindo nebe yere emerito naki neba na ebitunwa bianyegeriwa neba na ogoturubani gwa abamache Nyasaye natorendete Nyasaye nomobuya ase chingaki chia obogima bwaito bwensi Nyasaye niga amenyete amo naintu ase chingaki chiaito naende nigare ase obomenyo bwaye naari ase amenyete naintu noo toramo naki gekogera twatebiwa korwa maega ng'aki iga are korwa richiko ng'a abanto bonsi ipi bagenda Jerusalemu gose bagenda ase obomenyo bwaye bagenda komosasima naintu boigo twairwa ribaga eriga tonyare gocha ase omonene buna twatebiwa ase ebitabu ebiga ng'aki ase egitabu eke gia Zaburi Nyasaye niga amenyete imo tekonyegeriwa yaani imeri ase amenyete tekonyegeriwa ere nakonye nagokonye koba ogokimambia ere amaere ase naro aringa abwo amaya niga ere are maiso marore ing'e ense temomanyeti ense temomanyeti Nyasaye ore engencho ore ase engencho Nyasaye nao are gati y'abanto baye yaani ekero ekworoki ng'a Nyasaye yaani abanto mbamomanyeti lakini Nyasaye ere niga agotoenekeri noara ase egati y'abanto baye nase Nyasaye amenyete omorembe bwoka nigo ororore korende naende naise koba ng'a ense yamwangire Nyasaye tari koyetuguta are Nyasaye niga are Nyasaye noare ase ense goetera koba egati y'abanto baye otokonyora ng'aki neba ng'abanto bamigirwe mpaka bamotigire buna twarora korwa igoro Nyasaye ere noara amo naintu tari gototuguta naende tari gototiga ekero tokorigereria ase ekebunga eki sitangiateba naki abanto b'ebisaku babeire bare neburaburu amagambi aiyerigwe Nyasaye agoaka eriogi riaye ense nenyititoke ense niga ekonyititoka yaani Nyasaye gabwate chinguru neba na amagambi bareta amang'ana amabe Nyasaye gakonyititora ense okenonora abanto baye batama gochia asare bamomanya bamotogi n'omorembe baba n'omorembe goetera ase obuya bwaye erinde otokonye korwa ase ayare amabe omwarimu enekobwate okomenta lige getango abwo naki kwaroche ering'ana riangokia rigotoka ase Zaburi 46 ekebungo gia 10 egateba ng'a toerera momanye ng'a ninche Nyasaye inche inde omonene ase abanto b'ebisaku omonene ase ense naende namakoinyora narigereria ase Matayo 3:3 maete ende ekong'inyoria obotongi bwa Nyasaye Nyasaye nere otongete ebinto bionsi pi ng'a gento nkeiyo kerarete buruburu mwanyabanto nareta iga agote nobotebi ng'a toerera naende twarora iga Yeso omonyene okare gotenenia gotoereria omwaga Matayo 3:3 ekebungo 26 aiga naria ase aborokia baye barenge roche omorindo ogachoka ba bono akare goteba 26 akabatebia naki mokoboa inwe abamore nokwegena ogoke erio akaimoka agatogonyera omwaga n'enyancha gokaba ogotoerera okonene gatobwate Nyasaye buraburu nere bwete Nyasaye ebinto bionsi Nyasaye gagotenena igoteba ng'a quiet kire gento giategera onyo kireti enyancha abana ba Israeli bagaeta ningi keramosinye gento ngeke kumusinyete ekero tokoenda rituko ria gatano titokonyegeriwa buna egetunu gia Sayoni omwarimu inki gose ekeiga abanto ba Nyasaye batanyegereri buna egetunu gia Sayoni egento ekenene nonya abanto ntorachaka koyesoma ng'a mokonyegeri buna egetunu gia Sayoni aki egetunu nkibwate amagoro nkibwati ng'aki orakenyegeri tokunyara okonyegeri omwarimu erese tokunyara okenyegeri tuiga tusome torore Zaburi 125 mwarimu notusomere gose
Zaburi 125. Kibungu kiri kieki. Ekebunge kama ni yakabiri mwalimu. 125 kibunge gitang'ana yakabiri giatebaiga. Abo bamasemeretie omonene nigo banga buna egetuno gia Sayoni getari konyegerigwa. Korende nigo kegendererete kobao botambe ibere. Buna ebituno bietanane Yerusalemu nabo igo na omonene aetanaine abanto baye korwa bono na goika kare na kare. Ibono gochitiere sati kabisa. Kende nga titokonyegeriwa buna egetunu gia Sayoni. Ekene buna omwalimu ateba naki getunu nkebwati magoro. Tokonyara gokenyegeri. Naende omonene erasa goteba egetunu eke nkenyegeriwa abo gekonyegeriwa. Ng'arakini bono omonene iga atoetananeritie obonene bwaye totanyare konyegeriwa buna egetunu. Ntokonyara konyegeriwa ekero omonene aramo naintwe. Na baburi bamosemereti mbakonyora bokong'u bonde bwensi. Na ekero tokorigereria ase Zaburi 5:12 omwalimu 5:12 eng'ana nere yarenge engiya aroro. Zaburi 5:12. 5:12 egoteba iga aye omonene nigo ogosesenia omonyene oboronge na komotuba n'obuya bwao bwamabera bonga buna enguba. Bono naki eke natwatebi buna ki ekero totanyegeri buna ekero rioka Nyasaye aragoseseni ekero omoigwerete Nyasaye agoseseni abe enguba yao agoetananeritie obonene bwa buna egetunwa gia Sayoni keri twanyora ase Nyasaye achore tanchete kero obomenyo bwaye obochenu. Naende narora egento abwo ase 125 goteba ng'a enyimbo y'obogambi bw'abakori amabe tekogenderera kogambera omwando bw'abanto abarongi abo babaise korambora amaboko abo ase ogokora amabe. Maete nkorigia narora mpaka nonya na abagambi baito omogambi ore omobe mbora akoraa abanto gochia ase agiya Asabe. akoraa abanto gochia ase abe nonye na omonto orenge omoronge okonyora obeire corrupted. Ng'a igo naintwe egento ekenene tokare koinyoriwa tokare kore enyia na ense enyia yaani ekero eki tokare koinyoriwa ng'a intwe abanyene kwerwa koinyora Sayoni goteba Sayoni omochie omochenu Nyasaye aroseti agateba nabo obomenyo bwaye bori ng'a igo gebwekaine okwerwa goteba ng'a ense eye teri seito okwerwa koinyora ng'a torabaeti igo torabagendi ense igo teri seito abagendi tore ng'a ekero torabagendi etokoinyora ng'a ntori komenya buna bari ere seito yaani toikara etari seito nabo ebwanete toinyore ng'a ntobwaneti goikaransana goika igo ebwanete tobe igoro tomanyete ng'a nchera tore toganyererete omochiori Nyasaye ochikoreta. Komenta kwarenge chinsa bogoka iga obokong'u nigo bogotoka ase oboreu na ebirengererio ebinge bia mwanyabanto Nyasaye otoire ase amariko obonene boisaine bwembwa yabo enkeranu na titogwenereti koba na echitang'u-tang'u ase ring'ana riaye ase eng'encho titokonyara komanya obobisi bwaye bwonsi obwamakorwa aye amaya. Yaani ng'aki steps Christ yare gokwana amang'ana aywo ng'a Nyasaye otoire obomanyi gose otoire amang'ana aya otoenekeire oborendi bwaye otoenekeire buna tobwenerete komenya ase ense iga ya emechando buna tobwenerete komenya ase ense eye ya ebibe ng'a naende ntobwenerete koba na echitang'u-tang'u ekiagera otoire bionsi naende otomanoreire obobisi oboiga ntonya gochandeka ase ebirengereri naki bonere tobe na echitang'u-tang'u lakini rioka twetiga asari na Nyasaye nabamo naintwe naende otokoreire amakoro amaya tiga Nyasaye atoseseni ase mambia ya bono omotegereri buya mono mwalimu. Manene tata Nyasaye twakire mbuya mono ase oborendi bwao buya gwatoraire twasomire ring'ana riao onye ntomanyeti lakini togosaba ng'a mbuya mono ase ogotwara ebibageri naende twakire mbuya mono ase eng'encho ya omoiko oo toiboreire twarorire ng'a nki ring'ana riao riganeti tokonye tomenye buna okogani kwao kore kiagera twarorire ng'a okogani kwao na abana bao
babwatane ase oboamo, egere ense ekere ekorigeria arora ng'a naborokimu bao tore. Igo togosaba ng'a otobwatani na abana ba ense engima, na baria bonsi batotegererete bonsi babwatane, egere twensi toganyererete ogocha kwago gwa kabere Yesu Kristo, egere tosoe naye ase oboruoti bwao, nakwo ogosaba gwaito ense yamabera Kristo omotooria oito.